فينبغي للمتعلم ألا يجلس قريبا من أستاذه عند قراءة الدرس بغير ضرورة، بل ينبغي أن يكون بينه وبين أستاذه قدر القول. Ini, ini, saja. اللهم افتح قلوبنا فتوح العارفين واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. اللهم افتح قلوبنا فتوح العارفين واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. اللهم افتح قلوبنا فتوح العارفين واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ولا تجعله ملتبسا علينا فنضل، واجعلنا للمتقين إماما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. قال المؤلف الإمام حجة الإسلام أبي حامد محمد بن محمد الغزالي رحمه الله تعالى ونفعنا به في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Hukiya ècarèta'aghi, hukiya ècarèta'aghi. Anna minan nasi panèka tettep ècarèta'aghi ponapa carèta. Anna minan nasi saongghuna panèka dhâri manossa. Ikhtalafu panèka dhâ-bhidhâ pasèra annas. Ikhtalafu panèka dhâ-bhidhâ pasèra annas fi syarafil alimi, è dhâlem kamoljâ'ânna orèng alèm. Fi syarafil alimi, è dhâlem kamoljâ'ânna orèng alèm. Al-fasiki sè fasik pasèra alim. Al-fasiki sè fasik pasèra alim. Wa syarafal jahili bân kamoljâ'ânna orèng budhu. Wa syarafal jahili, bân kamoljâ'ânna orèng bhudhu. Al-abidi sè ahli ibadah pasèra jahil. Al-abidi sè ahli ibadah pasèra jahil. Fa kharaja, maka kalowar. Fa kharaja, maka kalowar, minhum, dâri annas. Minhum, dâri annas, pasèra sè kalowar? Wahidun, sèttong orèng. Wahidun, sèttong orèng. Wa dhahaba, bân berpendapat. Bânnè, bânnè, bânnè. Wa dhahaba, bân ondur. Wa dhahaba, bân ondur, ma'ahum, è dâlem sartana annas. Ila sauma'atil abidi, dâ' ka tempat, ila sauma'atil abidi, dâ' ka parkompolanna ahli ibadah. Ila sauma'atil abidi, dâ' ka parkompolanna ahli ibadah. Al-jahili, sè bhudhu pasèra abid. Al-jahili, sè bhudhu pasèra abid. Fa khataba, maka acarama. Fa khataba, maka acarama. Pasèra wahid, hu, dâ' ka abid jahil. Hu, dâ' ka abid jahil. Fa kharaja, maka kalowar. Fa khataba, maka acarama pasèra wahid, hu, dâ' ka abid jahil. Bi ayyaqula, pangghâmbhârânna kalabân kodhu adhâbu. Bi ayyaqula, kalabân kodhu adhâbu pasèra wahid. Kadhi ponapa dhâbuna? Ya abdi, hi tang kabulâ. Ya abdi, hi tang kabulâ. Ya abdi, hi tang kabulâ. Qabiltu, narèma pasèra kaulâ. Qabiltu, narèma pasèra kaulâ, da'wataka, dâ' ka du'aan sampèyan. Da'wataka, dâ' ka du'aan sampèyan. Wa ghafartu, bân nyapora pasèra kaulâ, laka, untuk sampèyan, laka, untuk sampèyan, nyapora dzunubaka, dâ' ka dhusana sampèyan. Dzunubaka, dâ' ka dhusana sampèyan. Fatruk al-ibadata wastarih. Fatruk, maka adhinggâlâ pasèra sampèyan, al-ibadata, dâ' ka ibadah. Fatruk, maka tinggal pasèra sampèyan, al-ibadata, dâ' ka ibadah, wastarih, bân istirahat dâ' sampèyan. Wastarih, bân istirahat dâ' pasèra sampèyan. Faqala, maka adhâbu pasèra al-abidu, pasèra orèng sè ahli ibadah. Al-jahilu, sè bhudhu pasèra abid. Al-jahilu, sè bhudhu pasèra abid. Kadhi ponapa dhâbuna? Ilahi, dhu Pangèran kaulâ. Ilahi, dhu Pangèran kaulâ. Inni, saongghuna kaulâ. Inni saongghuna kaulâ arju panèka ngarep-ngarep sèra kaulâ. Ngarep-ngarep minka dhâri ajunan, minka dhâri ajunan. Hadza dâ' ka'dinto, ka'dinto. Dhâbuna ajunan. Hadza dâ' ka'dinto, ka'dinto dhâbuna ajunan. Wa inni bân saongghuna kaulâ ahmadu. Wa inni bân saongghuna kaulâ ahmadu panèka mojhi pasèra kaulâ ka dâ' ka ajunan. Wa inni bân saongghuna kaulâ ahmadu panèka mojhi pasèra kaulâ ka dâ' ka ajunan. Wa asykuru bân asokkor pasèra kaulâ ka dâ' ka ajunan. Wa qad abadtuka. Wa qad abadtu bân ongghu-ongghu nyembâ pasèra kaulâ. Bân ongghu-ongghu nyembâ pasèra kaulâ, ka dâ' ka ajunan fi zamani kadza. È dâlem zaman ka'dinto, wa kadza bân zaman ka'dinto. Fi zamani kadza, è dâlem zaman ka'dinto, wa kadza bân zaman ka'dinto. Faqala, maka adhâbu al-qailu, pasèra qail. Faqad akhta'ta. Engko' ongghu-ongghu sala. Engko' ongghu-ongghu kalèro atau sala pasèra sampèyan. Wa kafarta bân dhâddhi kafir. Wa kafarta bân dhâddhi kafir pasèra sampèyan li jahlika karna kabudhuna sampèyan. Wa kafarta bân kafir pasèra sampèyan li jahlika karna kabudhuna sampèyan. Tsumma dzahaba, maka karè-karè keluar. Tsumma dzahaba, maka karè-karè ondur pasèra Wahid. Tsumma dzahaba, maka karè-karè ondur pasèra Wahid. Ma'ahum, è dâlem sartana annas. Ondur ilal alimi, menuju orèng alim. Ilal alim, menuju ahli ilmu. Ilal alimi, menuju ahli ilmu, al-fasiki, sè fasik, pasèra al-alim. Al-alimi, sè fasik, pasèra alim. Faqala, maka adhâbu pasèra Wahid. Faqala, bânnè, bânnè, bânnè. Faqala, maka adhâbu. Dzalikal qailu, pasèra ka'dissa, ka'dissa. Qail, yakni al-Wahid. Faqala, maka adhâbu dzalikal qailu, pasèra ka'dissa, ka'dissa qail. Orèng sè adhâbu, yakni Wahid. Kadhi ponapa dhâbuna, "Ya abdi, he tang kabulâ." Ya abdi, he tang kabulâ. Ittaqi, tako'a pasèra sampèyan. Tako'a minni dâ' ka kaulâ. Wa ana bân dhinèng kaulâ. Wa ana bân dhinèng kaulâ rabbuka panèka Pangèranna sampèyan. Wa ana bân dhinèng kaulâ rabbuka panèka Pangèranna sampèyan. Wa asturu bân notop pasèra kaulâ. Wa asturu bân notop pasèra kaulâ. Notop dzambaka dâ' ka dhusana sampèyan. Wa anta halè dhinèng sampèyan. Wa anta halè dhinèng sampèyan. La tastahyi panèka ta' todus bârâ sampèyan. Ta' todus bârâ sampèyan minni dâ' ka kaulâ. Minni dâ' ka kaulâ. Fa inni saongghuna kaulâ. Uridu ngarebbhâghi pasèra kaulâ. Uridu ngarebbhâghi pasèra kaulâ. An uhlika dâ' ka ngancor sampèyan. An uhlika dâ' ka kodhu ngancor sampèyan. An uhlika dâ' ka kodhu ngancor pasèra kaulâ, ka dâ' sampèyan. Toju', toju', bagaimana, toju'? An uhlika dâ' ka kodhu ngancor pasèra kaulâ, ka dâ' ka sampèyan. Faqama maka manjheng. Faqama maka manjheng. Pasèra al-alimu, orèng sè ahli èlmo. Al-alimu sèra orèng sè ahli èlmo. Al-fasiqu sè fasik sèra alim. Wa salla bân menghunus. Wa salla bân menghunus. Pasèra alim fasik. Saifahu dâ' ka peddhângnga alim fasik. Saifahu dâ' ka peddhângnga alim fasik. Saifahu dâ' ka peddhângnga alim fasik. Wa kharaja bân kalowar sèra alim. Wa kharaja bân kalowar sèra alim fasik. Min makanihi dâri tempatta alim. Min makanihi dâri tempatta alim. Faqala maka adhâbu pasèra alim. Kadhi ponapa dhâbuna, "Ya mal'unu, anta la ta'lamu rabbaka." Faqala maka adhâbu pasèra alim, "Ya mal'unu, he orèng sè terlaknat. He orèng sè terlaknat. La ta'lamu, ta' ngartè pasèra sampèyan. La ta'lamu, panèka ta' ngartè pasèra sampèyan. Rabbaka, dâ' ka Pangèranna sampèyan. Fa inni, maka saongghuna kaulâ. Fa inni, maka saongghuna kaulâ. U'allimu, bhâkal ngajhâri pasèra kaulâ, ka dâ' ka sampèyan, ngajhâri rabbaka dâ' ka Pangèranna sampèyan." Fadzahaba, maka ondur. Dzalikal qailu, pasèra ka'dissa' orèng sè adhâbu. Ma'ahum, è dhâlem sartana nas. Ma'ahum, è dhâlem sartana nas. Ila makanihim, dâ' ka tempatta nas. Ila makanihim, dâ' ka tempatta nas. Fa'alimu, maka ngartè pasèra nas. Fa'alimu, maka ngartè pasèra nas. Syarafal ilmi, dâ' ka kamoljâna ilmu. Syarafal ilmi, dâ' ka kamoljâna ilmu. Wa ahlihi, bân ahlina ilmu. Intaha, ampon rampong ponapa carèta. Intaha, ampon rampong ponapa carèta. Hukiya anna minan nas ikhtalafu fi syarafil alim al-fasiq wa syarafil jahil al-abid. Para ulama manossa nèka berbeda tentang siapa yang lebih mulia di antara orang alim yang fasik dan antara orang yang ahli ibadah yang bodoh. Jadi, berbeda. Manusia berbeda, manusia, orang-orang berbeda tentang pasèra sè lebbi molja antara orèng sè ahli ilmu, sè fasik, bân antarana orèng sè ahli ibadah, sè budhu. Sè kamma sè lebbi molja? Fa kharaja minhum wahidun. Kemudian, dari sebagian manusia itu, nèka keluar. Dari sebagian mereka keluar, bân entar dâ' ka orèng sè ahli ibadah tapè budhu. Ngalako bânnya', alako ibadah tapè tadâ' èlmona. Jadi, bâdâ sèttong orèng entar ka golonganna, ka kompolna orèng-orèng sè budhu, sè ahli ibadah. Kemudian, acaramah. Fa khatabahu. Dârem acaramana. "Ya abdi, qabiltu da'wataka wa ghafartu laka dzunubaka. Fatruk al-ibadah wastarih." Ètang kabulâ. Ya, mungkin sèttong orèng nèka mungkin pembesar di golongan itu. Orèng-orèng sè terpercaya, orèng-orèng sè molja, mungkin seperti itu. Sè entar ka kompol orèng budhu, kemudian akhotbah, acaramah. Èssèna caramana, "Tang kabulâ kabbhi. Qabiltu da'wataka. Sèngko' ampon narèma dâ' ka du'aan bân kabbhi. Bân sèngko' ampon nyapora dâ' ka dhusana bân kabbhi. Satèya, fatruk al-ibadah wastari." Satèya la ta' osa ibadah, neng-enneng istirahat, panyaman, dung-tèdungan, la cokop, cokop ibadah dâ' kabbhi, cokop, ètarèma la. Dhusana èsapora kabbhi bi' engko'. Faqala al-abid al-jahil. Maka orèng-orèng sè ahli ibadah, sè budhu jiyâ, ibadah tanpa ngangghuy èlmo, ngoca', dâremma oca'na, "Ilahi inni arju minka hadza." Eh, Pangèran kaulâ, abdhina ampon abit adântè' dhâbuna ajunan ka'dinto. Abit adântè' kapotosan dâri ajunan nèka. "Wa inni ahmaduka wa asykuruka." Samangkèn dhân kaulâ asokkor bân mojhi dâ' ka ajunan. "Wa qad abadtuka fi zamani kadza wa kadza." Abdhina la cè' abiddhâ, ibadah nèka, apasa nèka, abhâjâng nèka, atahajjud nèka, abhâjâng nèka, asadâka nèka, azakat nèka. Bânnya' pokokna kaulâ ngalakonè kabhâghusân. Faqala al-qa'il, maka sèttong orèng nèka adhâbu. Dâremma adhâbuna, "Faqad akhta'ta wa kafarta bi jahlika." Kakè kabbhi rèya kèng la-kala kafir. Kakè kabbhi rèya kafir arapa? Kakè sala nganggep sèngko' Pangèran. Arapa sabâbbhâ nganggep sèngko' Pangèran? Karna kakè ibadah tanpa ngangghuy èlmo, kakè ta' andi' èlmo. Dhâbuna al-qa'il, dhâbuna orèng sèttong orèng nèka, "Faqad akhta'ta, kalèro bâ'en, bâ'en kalèro, bâ'en kafir sabâb budhuna bâ'en." Anèka, ahli ibadah, tapè ta' ngangghuy èlmo. Sabâb ta' ngangghuy èlmo, orèng biyasa èangghep Pangèran. Akhirnya meninggalkan karena ibu sobu kata-kata sèngko' panyapora dâ' ka dhusana bâ'en. Satèya, oh, la istirahat, la ta' osa asakola, la ta' osa ngajhi, la ta' osa abhâjâng, la ta' osa apasa, la ta' osa tahajjud, la ta' osa azakat. Ètinggal kabbhi. Anapa? Karena bâdâ dhâbu dâri sèttong orèng nèka. Dhi orèng ahli ibadah, tapè ta' ngangghuy èlmo, ahli ibadah tapè budhu, bisa dhâddhi kafir sabâb ta' andi' èlmo. Mon neng ka'dinto kafir sabâb nyembâ padâ manossa. Sè nomer duwâ', ambu ibadah. La ta' jâng-bhâjâng. Paham? Nah, ya, pentingnya ilmu. Tsumma dzahaba ma'ahum ilal alim al-fasiq. Kemudian samarèna entar ka kumpulan-kumpulan komunitas orèng-orèng sè ahli ibadah tapè budhu, sèttong orèng nèka entar ka orèng ahli ilmu tapè fasik. Faqala dzalikal qail, maka sèttong orèng nèka adhâbu. Kadhi ponapa dhâbuna? "Ya abdi, ittaqi minni." Hi tang kabulâ. Nèka sè adhâbu orèng-orèng pènter kabbhi nèka, andi' ilmu ngajhi kètab kabbhi, memperdalam ilmu agama kabbhi. La sèttong orèng nèka ngoca', "He tang kabulâ kabbhi, ittaqi minni, bâ'en tako'a ka sèngko'." Sèttong orèng nèka pura-pura mengklaim bahwasanya abâ' nèka Pangèran. Ngoca' ka orèng sè ahli ibadah, ka orèng sè ahli ilmu tapè fasik. "He tang kabulâ, tako'a bâ'en kabbhi dâ' ka sèngko'. Tako'a bâ'en kabbhi dâ' ka sèngko'. Wa ana rabbuka wa asturu dzambaka." Sèngko' Pangèranna bâ'en. Sèngko' ampon notop dâ' ka dhusana bâ'en. Sedangkan bâ'en ta' todus ka sèngko'. Wa la tastahyi minni. Bâ'en ta' todus sama sakalè ka sèngko'. Kakè ibadah, kakè ibadahna sakonè', ghi' fasik, arèya-arèya tako' ka sèngko', ya. Engko' rè Pangèranna bâ'na. Engko' la nyapora ka dhusana bâ'na. Tapè bâ'na ta' todus ka sèngko'. Fa inni uridu an uhlika ka. Sèngko' rèya Pangèranna bâ'na bhâkal maancor. Tako' ka sèngko'. Faqala al-alim al-fasiq wa sallama saifahu wa kharaja fi makani. Kita ketika bâdâ orèng, sèttong orèng mengklaim bahwasanya abâ' nèka Pangèran, èsoro tako', dhusana èsapora, la alèm sè fasèk nèka adhâbu. Kadhi ponapa dhâbuna? Sèttong orèng sè alèm nèka adhâbu. Wa salla saifahu. Ngoca', adhâbu, remma dhâbuna. Sambil menghunuskan pedang kepada orang yang mengaku Tuhan ini. Jadi, peddhângnga dihunus, èpasemma' ka lè'èrra, sambi adhâbu. Dâ' remma dhâbuna? Faqala, "Ya mal'unu, anta la ta'lamu rabbaka." Hi goblok. Hi terlaknat. Hi tercela. Anta la ta'lamu rabbaka. Bâ'na ta' tao ka Pangèranna bâ'na. Bâ'na ngaku Pangèran, tapè bâ'na ta' tao ka Pangèran. Fa inni u'allimuka rabbaka. Nah, sèngko' bhâkal ngajhârâna dâ' ka bâ'na tentang Pangèran. Pangèran rè dâ' remma. Maka, fadzahaba dzalikal qail ma'ahum ila makanihim. Kemudian satu orang ini keluar, kembali kepada tempat-tempat manossa sè akompol. Fa'alimu syarafal ilmi wa ahlihi. Terros sèttong orèng nèka adhâbu, bân onèng sè kemma sè lebbi utama, apa orèng sè ahli ilmu tapè sè fasèk, ponapa orèng sè ahli ibadah tapè jahil. Kesimpulanna, sè lebbi utama tettep mennang orèng sè ahli ilmu walaupun fasèk, makala orèng sè ahli ibadah walaupun ahli ibadah tapè budhu. Paham, ya? Jadi, nèka pentingnga ibadah, pentingnga ilmu. Arapa? Mon ta' tao ilmuna, bisa nyebabaghi kakafer. Mon tao ilmuna, sampèyan upamana ta' abhâjâng malemma, ta' abhâjâng Isya. Sampèyan paham jhâ' sholat Isya nèka wajib, tapè ta' abhâjâng. Tapè sampèyan arassa berrâ' atèna, "Sèngko' rè cè' dhusa, sholat rè wajib." Ngartè jhâ' mon ta' ngalakonè sholat, maka ghi' andi' otang ka Pangèran. Maka karena andi' rasa berrâ' bân andi' kayakinan, orèng nèka coma bi' syarè'at èsoro atobhât tok. Èpèntaè partobhâdhânna sopajâ dhuli atobhât bân ngalakonè. Nèka ahli ilmu kèng fasèk. Paham? Ngartè jhâ' bhâjâng nèka wajib, tapè ta' èkalako. Lha ta' sampè' mortad orèng nèka. Karena ghi' andi' kayakinan sholat nèka wajib. Tetapi mon budhu, ta' ngartè jhâ' bhâjâng nèka wajib. Tapè tadâ' kodhu è budina. Arapa? Ya, apa sè orèng bhâjâng la ta' anu, ta' ollè beddhung, makè la ta' bhâjâng la ta'. Ta' ollè beddhung nèka berarti ngèna dâ' ka syarè'at Pangèran. Lha sabâb ngèna syarè'at Pangèran nèka dhâddhi kafir. Anèka, paham? Anèka pentingnga orèng andi' ilmu. Atau mon è ghâmbhârân sè neng carèta ghi' bhuru, selalu ibadah, tapè karena ta' tao sè kemma sè Pangèran, nganggep maka sè budhu jiyâ, ahli ibadah jiyâ, nganggep orèng-orèng sè ngako ghellâ' èanggep Pangèran, bân ta' ngalakonè ibadah. Ini kan sebab ta' andi' ilmu dhâddhi kafir. Pon. Imaduddin al-fiqhu. Imaduddin dhinèng tèyang aghâma. Bânnè Imaduddin Al-Bantani. Viral. Imaduddin dhinèng tèyang aghâma. Al-fiqhu panèka ilmu fikih. Tètènè sapa? Mon ta' andi' kètab. Imaduddin, tèdhing tèang aghâma, al-fiqhu panèka fikih. Wa li kulli syai'in, bân panèka tettep èkaandi' sèttong-sèttong. Wa li kulli syai'in, bân panèka tettep èkaandi' sèttong-sèttong. Imadun, tèdhing tèang. Imadun, tèdhing tèang. Wa imaduddin, bân tèdhing tèang aghâma. Wa imaduddin, bân tèdhing tèang aghâma, al-fiqhu panèka kitab. Al-fiqhu panèka fikih. Al-fiqhu panèka fikih. Wa naf'ul alimi, dhinèng manfaatdhâ orèng alèm. Wa naf'ul alimi, dhinèng manfaatdhâ orèng alèm. Li nafsihi, panèka untuk abâ' dhibi'na alèm. Li nafsihi, panèka untuk abâ' dhibi'na alèm. Wa li ghairihi, bân salaènna alèm. Wa naf'ul jahili, dhinèng manfaatdhâ orèng budhu. Wa naf'ul jahili, dhinèng manfaatdhâ orèng budhu. In nafa'a, lamon manfaat. Pasèra jahil, faqat, maka sama sakalè, atau faqat tok. Li nafsihi, panèka untuk abâ' dhibi'na jahil. Ya, fa kaifa, maka kadhi ponapa? Fa kaifa, maka hale kadhi ponapa? Yanfa'u, aberri' manfaat pasèra jahil, li ghairihi, dâ' ka laènna jahil. Fa kaifa, maka hale kadhi ponapa, yanfa'u, aberri' manfaat pasèra jahil, li ghairihi, dâ' ka salaènna jahil. Wa laisa, bân tadâ'. Wa laisa, bân tadâ'. Ala syaitani, atas syaitan. Ala syaitani, atas syaitan. Syai'un, ponapa sèttong-sèttong. Asyaddu, panèka lebbi èkatako'è. Asyaddu, panèka lebbi èkatako'è. Min alimin, katèmbhâng dâri orèng sè ahli èlmo. Min alimin, katèmbhâng dâri ahli èlmo. Yatakallamu, sè abahas pasèra alim. Yatakallamu, sè abahas pasèra alim. Abahas bil ilmi, dâ' ka èlmo. Wa yaskutu, bân neng-enneng pasèra alim, bihi, dâ' ka èlmo. Wa yaskutu, bân neng-enneng pasèra alim, bihi, sabâb èlmo. Bihi, sabâb èlmo. Hadza, dhinèng ka'dinto katerrangan. Hadza, dhinèng ka'dinto katerrangan. Manqulun, panèka katerrangan sè ètokèl. Manqulun, panèka katerrangan sè ètokèl. An Ibrahim, an Ibrahim, dâri Ibrahim ibni Adhama, sè dhâddhi pottra lakè'na Adham. Sè dhâddhi pottra lakè'na Adham. Tsumma qala, maka karè adhâbu sèra Ibrahim. Wa qala, bân adhâbu. Wa qala, bân adhâbu Iblisu, pasèra Iblis. Wa qala, bân adhâbu Iblis, pasèra Iblis. La'ana, moghâ-moghâ ngelaknat. La'ana, moghâ-moghâ ngelaknat. Addu'a, addu'a ghi' jhubâ'. Mon binisbat ka manossa, addu'a ghi' jhubâ'. Mon binisbat ka Ghustè Allah, mencela. La'ana, moghâ-moghâ ngelaknat dâ' ka Iblis Allah, pasèra Ghustè Allah. Ta'ala, hale maha luhur pasèra Ghustè Allah. Lasukutuhu, yektèna dhinèng neng-ennengnga orèng alèm, Yèktèna dhinèng neng-ennengnga orèng alim. Asyaddu panèka lebbi èkatako'è. Asyaddu panèka lebbi èkatako'è. Min kalamihi, katèmbhâng dhâri ca-cacana jahil. Min kalamihi, tèmbhâng dhâri ca-cacana jahil. Pon. Imaduddin al-fiqhu, tèyang aghâma ghânèka èlmo fikih. Arapa mè' pas èlmo fikih? Karena orèng bisa ibadah sebab èlmo fikih. Èdingngaghi. Sebab ngajhi Safinah Sulam, sampèyan bisa onèng fardhuna wudu. Sebab Safinah Sulam sampèyan onèng rukuna sholat. Sebab Safinah Sulam sampèyan onèng, sebab Safinah Sulam sampèyan onèng aqaid sèket. Sebab Safinah Sulam sampèyan onèng dâ' ka rukuna sholat. Onèng dâ' ka pasa. Onèng dâ' ka tata carana ibadah dâ' ka Pangèran. Mangkana, tèyang aghâma èngghi ka'dinto fikih. Nah, bâdâ hadis, "As-sholatu imaduddin," Ustaz. Jhâ' mangkat ka "As-sholatu imaduddin" kaadâ'. Sholat adalah tiang agama. Memang tiang agama. Tapè mon ta' tao abhâjâng, bâ' kokowa. Mon ta' tao èlmona abhâjâng, bâ' bisa abhâjâng. Mon ta' onèng syarat rukun abhâjâng, bâ' bisa abhâsa abhâjâng. Mangkana Imam Ghazali adhâbu neng ka'dinto, "Imaduddin al-fiqhu." Tèyang aghâma èngghi ka'dinto èlmo fikih. "Wa likulli syai'in imadun." Setiap bangunan, setiap apapun, mestè bâdâ tèyang, tètènè. Sabâ'. Setiap apapun, setiap bangunan, mestè bâdâ tèyang langghâr, bâdâ tèyang ghânèka. Sanapa? Tello', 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 ennem, sanga'. Tèyangnga sanga'. Roma, wa' tèyangnga pa'. Manossa tèyangnga duwâ', sokona. Jadi, kabbhina parkara nèka bâdâ tèyang. Begitupun aghâma bâdâ tèyang. Wa imaduddin al-fiqhu. Ponapa tèyang aghâma? Èngghi ka'dinto èlmo fikih. Wa naf'ul alim, samangkèn bahas orèng alim. Wa naf'ul alim li nafsihi wa li ghairihi. Orèng alim, orèng paham aghâma, orèng ngartè aghâma, nèka aberri' manfaat ka abâ'na, tor aberri' manfaat ka orèng laèn. Sedangkan orèng bhudhu nèka mon amanfaati, iyâ pon bisa amanfaati ka abâ'na. Tapè dâ' remma sè bisa aberri' manfaat ka orèng? Fardhu sholat ta' onèng. Dâ' remma carana jelasaghi? Nèka orèng bhudhu. Èlmo nahwu ta' onèng. Sè nyama mubtada ta' onèng. Dâ' remma carana ngajhâr ka orèng? Dâ' remma carana ngajhâr ka? Maka, orèng bhudhu mon bisa aberri' manfaat, iyâ pon bisa aberri' manfaat ka abâ'na. Iyâ bisa nyello' aèng, bisa adhâ'âr, adhâ'âr dhibi', bisa akalèya dhibi'. Mon nèka tok. Tapè mon orèng alim, manfaat ka abâ'na, abâ'na onèng aghâma, ngartè èlmo, terros ngamal ka èlmona, bisa ngajhârraghi ka orèng laèn. Jadi orèng alim nèka manfaat ka abâ'na, manfaat ka orèng laèn. "Wa laisa 'ala syaitani syai'un asyaddu min alimin yatakallamu bil ilmi wa yaskutu bihi." Sètan nèka, tètènè. Sètan nèka, sètan nèka tadâ' sè palèng èkatako'è kecuali orèng alim. Paham? Orèng alim sè dâ' remma. Baik orèng alim jiyâ neng-enneng atau abahas èlmo. Paham? Nèka èkatako'è. Jadi, sè palèng èkatako' bi' sètan, orèng alim sè abahas èlmo, sè nyebbhârraghi èlmona, sè acaramah neng mimbar, neng mimbar ceramah, Sè nyebbhârraghi èlmona, sè nasyrul ilmi. Bahkan hatta neng-ennengnga bhâi èkatako'è bi' sètan. Paham? Hadza manqulun an Ibrahim ibn Adham. Carèta nèka ètokèl dari Syekh Ibrahim bin Adham. Kemudian beliau berkata, dâremma dhâbuna Syekh Ibrahim, qala Iblis, la'anahullahu ta'ala, la sukutuhu asyaddu min kalamihi. Ci Iblis, ci palèng atas nèka Iblis, korbhina. Pangatowana makhluk sè terlaknat, nèka Iblis, è bâbâna bâdâ sètan. Paham? Jadi Iblis nèka palèng bâbârâ. Iblis nèka pangatowana sè memproklamirkan bahwasanya engko' dân kaulâ bhâkal aghudhâ'â ommaddhâ ajunan, makhlukka ajunan sampè' arè kiamat. Ketika èpakalowar dâri sowarghâ, ketika èpakalowar dâri sowarghâ karena membangkang, ta' endâ' ngormat ka Nabi Adam, membangkang parèntana Ghustè Allah, èpakalowar dâri sowarghâ. Sebelum èpakalowar dâri sowarghâ, nyo'on ka Ghustè Allah, "Ya Rabb, karena abdhina èpakalowar dâri sowarghâ, maka nyo'ona abdhina berri' sèttong permintaan." Nah, berri', "Ya, mènta apa lagi?" "Ijinè dân kaulâ untuk aghudhâ semua makhlukka ajunan sè aropa manossa. Èpaterjerumus ka naraka." Bi' Pangèran èdinè, "Iyâ, iyâ, ta' arapa. La ghudhâ kabbhi tang makhluk. Ghudhâ kabbhi manossa jiyâ. Tapè kèngè'è sèttong ta' bisa ghudhâ. Orèng-orèng sè beriman jiyâ ta' kèra bisa ghudhâ jiyâ." Èngghi, jadi kan mangkana banyak yang terjerumus, terjerumus ke perzinahan, terjerumus ke perkara kajhubâ', minuman, alkohol, ngèco'. Ini karena ta' kuat. Bi' sètan èghudhâ. Jadi, Iblis sareng Syekh Ibrahim ètotor, Iblis nè ngoca', dâremma oca'an. "La sukutuhu asyaddu min kalamihi." Neng-ennengnga orèng sè andi' èlmo nèka lebbi èkatako'è bi' Iblis katèmbhâng orèng budhu sè bânnya' bhânta. Paham? Paham? Acaramah ka bârâ' ka tèmor, tapè tadâ' essèna. Essèna ghun arasanan, aghighir, adâ'. Arasanan, iri, aghighir, èngka ceramah, no. Maksa. Èka, orèng budhu abhânta, bânnya' ghun bhânta. Lha sè alèm, neng-enneng. Ngibâdâ ta'. Lha orèng alèm nèka lebbi katako'è bi' Iblis katèmbhâng orèng-orèng budhu sè bânnya' bhânta. Paham, ngghi? Pon. Al-farqu, sampè' ka'dinto paham? Jadi penting nyarè èlmo. Karena palèng utamana makhluk, orèng sè ahli èlmo. Walaupun fasik. Lebbi utama, ghi' ahli èlmo, ghi' ahli ibadah. Nèka samporna. Al-farqu, dhinèng perbedaan. Al-farqu, dhinèng perbedaan. Bainal alim, è dâlem antarana orèng alim. Bainal alim, è dâlem antarana ahli èlmo, wa bainal abidi, bân è dâlem antarana ahli ibadah. Bân è dâlem antarana ahli ibadah. Wa qala, bân adhâbu, alaihi, panèka moghâ tèbâ'â. Wa qala, bân adhâbu ka Rasulullah, alaihi, panèka tèbâ attas Rasulullah, as-salatu, dhinèng rahmat ta'zim, wassalamu, bân kasalameddhân. Kadhi ponapa dhâbuna Rasulullah, "Bainal alimi wal abidi mi'atu darajatin." Bainal alimi, panèka tettep è dâlem antarana ahli èlmo, wal abidi, bân ahli ibadah, mi'atu darajatin, dhinèng 100 derajat. Mi'atu darajatin, dhinèng 100 derajat. Baina darajatin, è dâlem, baina kulli darajatin, è dâlem antarana sabbhân-sabbhân derajat, Baina kulli darajatin, panèka tetep è dâlem antarana sabbhân-sabbhân derajat, masiratu, dènèng parjhâlânan. Masiratu sab'ina sanah. Masiratu sab'ina, dènèng parjhâlânan 70. Masiratu sab'ina, dènèng parjhâlânan 70. Ponapana? Tam. Sanatan apana? Sanatan taona. Fa'rifu, maka ngartè apa sèra sampèyan. Fa'rifu, maka ngartè atau aberri'a ngartè apa sèra sampèyan, linnasi, dâ' ka manossa. Aberri'a ngartè apa sèra sampèyan, aberri'a tao apa sèra sampèyan, linnasi, dâ' ka manossa. Aberri' tao huquqahum, dâ' ka hak-hakka ahli ilmu. Huquqahum, dâ' ka hak-hakka ahli ilmu. Anzilu, nempattagina bâ'na kabbhi. Nempattagina apa sèra sampèyan kabbhi. Hum, dâ' ka alim. Al-majalisa, dâ' ka majlis-majlis, dâ' ka bânnya'-bânnya' majlis. Al-majalisa, dâ' ka bânnya'-bânnya' majlis. Wal mawaqifa, bân dâ' ka bânnya'-bânnya' tempat. Tempat ambu maksudnya. Wa qaddimu, bân maka adâ'â. Bân maka adâ'â apa sèra sampèyan kabbhi hum, dâ' ka alim. Hum, dâ' ka alim. Ala anfusikum, maka la attas bân sampèyan kabbhi. Ala anfusikum, maka la attas sampèyan kabbhi. Fa innahum, karana saongghuna alim. Muqaddamuna, panèka èpakaadâ' apa sèra alim. Muqaddamuna, panèka èpakaadâ' apa sèra alim. Èpakaadâ' indallahi, è dâlem mongghu Ghustè Allah. Indallahi, mongghu Ghustè Allah. Ta'ala, alè maha luhur besar Ghustè Allah. Innahum, saongghuna alim. Saongghuna alim, laisu, tadâ' apa sèra alim. Laisu, tadâ' apa sèra alim. Kamitslikum, panèka akadhi sapadâna sampèyan kabbhi. Kamitslikum, panèka akadhi sapadâna sampèyan kabbhi. Kama qala, akadhi ollèna adhâbu. Kama qala, akadhi ollèna adhâbu Allah, Ghustè Allah Ta'ala. Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Qul, ajâwâb bâ'na Muhammad. Qul, ajâwâb bâ'na Muhammad. Hal yastawi, apa napa padâ? Hal yastawi, apa napa padâ? Alladzina, pasèra orèng bânnya'. Alladzina, pasèra orèng bânnya', silana alladzina. Ya'lamuna, sè onèng èlmo pasèra alladzina, sè tao èlmo. Ya'lamuna, sè tao èlmo pasèra alladzina. Walladzina, bân bânnya' orèng bânnya'. Walladzina, bân orèng bânnya'. La ya'lamuna, sè ta' tao èlmo. La ya'lamuna, sè ta' tao èlmo. Pasèra alladzina. Kaifa yastawi? Hal iyâ kadhi ponapa padâ? Kaifa yastawi? Hal iyâ kadhi ponapa padâ? Fa inna man, maka saongghuna orèng. Fa inna man, maka saongghuna orèng. Silana man amila, sè ngamal pasèra man. Ngalakonè ngamal hasanatan, dâ' ka kabhâghusân. Wa huwa, hal dhinèng man, ghairu alimin, panèka ta' ngartè èlmo. Ghairu ghairu alimin, orèng ta' ngartè èlmo. Fal wahidu, maka dhinèng amal sèttong. Fal wahidu, maka dhinèng amal sèttong. Bi asyratin, panèka padâ bân, bi asyratin, panèka 10 ghânjhârân. Bi asyratin, panèka 10 ghânjhârân. Fa in kana, maka lamun bâdâ, pasèra man. Fa in kana, maka lamun bâdâ, pasèra man. Aliman, panèka orèng sè ngartè èlmo. Aliman, panèka orèng sè ngartè èlmo. Du'ifa, maka èkel-tèkel. Du'ifa, maka èkel-tèkel ponapa wahid. Èkel-tèkel bi khamsina, kalabân 50 ghânjhârân. Bi khamsina, kalabân 50 ghânjhârân. Ila khamsimi'atin, sampè' dâpa'. Ila khamsimi'ati alfin, sampè' dâpa' 500.000 ghânjhârân. 500.000 ghânjhârân. Wa qala, bân adhâbu. Wa qala, bân adhâbu an-Nabi, pasèra Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yab'atsu, yab'atsu, majâgâ. Allahu, pasèra Ghustè Allah, al-ulama, dâ' ka ulama. Fayaqulu, maka adhâbu pasèra Ghustè Allah, lahum, dâ' ka al-ulama. Kadhi ponapa dhâbuna? Ya ma'syaral ulama, he golongan ulama, he golongan orèng sè andi' èlmo, he golongan orèng sè andi' èlmo, inni, saongghuna kaulâ. Lam adha', panèka ta' aberri' atau ta' nyabâ'. Lam adha', ta' nyabâ' pasèra kaulâ. Ilmi, dâ' ka èlmo kaulâ. Ilmi, dâ' ka èlmo kaulâ. Fikum, dâ' ka bâ'na kabbhi. Fikum, dâ' ka sampèyan kabbhi. Illa li ilmi, kecuali karena onènga kaulâ. Illa li ilmi, kecuali karena onènga kaulâ. Bikum, dâ' ka sampèyan kabbhi. Bikum, dâ' ka sampèyan kabbhi. Walam adha', bân ta' nyabâ' pasèra kaulâ. Walam adha', bân ta' nyabâ' pasèra kaulâ. Ilmi, dâ' ka èlmo kaulâ. Fikum, dâ' ka sampèyan kabbhi. Tojjhuwânna li u'adziba, sopajâ nyèksa. Li u'adziba, sopajâ nyèksa pasèra kaulâ. Kum, dâ' ka sampèyan kabbhi. Kum, dâ' ka sampèyan kabbhi. Faqad araftu, maka ongghu-ongghu, faqad ghafartu, maka ongghu-ongghu nyapora pasèra kaulâ. Lakum, dâ' ka sampèyan kabbhi. Dhinèng penjelasan kadza panèka akadhi penjelasan. Dhinèng penjelasan kadza panèka akadhi penjelasan fil Muntakhabi, sè tettep è dâlem kitab Muntakhab. Min Ihya'il Ulumiddin. Min Ihya'i Ulumiddin, dari kitab Ihya Ulumuddin. Samangkèn ajellassaghi perbedaan antara orang yang punya ilmu, perbedaan antarana orèng sè ahli ilmu, bân perbedaanna orèng sè ahli ibadah. Napa bhidhâna orèng sè ahli ilmu bân orèng sè ahli ibadah? Qala sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah adhâbu, "Bainal alim wal abid mi'atu darajatin." Antarana orèng alim bân orèng sè abid, antarana orèng sè ahli ilmu bân orèng sè ahli ibadah, nèka kacèk 100 derajat. Paham? Lebbi tèngghi orèng sè ahli ilmu, makala orèng sè ahli ibadah kacèk 100 derajat. Baina kulli darajatin, satu derajatnya nèka padâ bân parjhâlânan 70 taon. Kalèyaghi 70 kalè 100. Sanapa? Begini, Bapak. Bhidhâna derajat orèng sè ahli ilmu bân orèng sè ahli ibadah kacèk 100 derajat per sèttong derajat, parjhâlânan 70 taon. Setara kalabân parjhâlânan 70 taon. Bhidhâ jhâu. Orèng andi' ilmu bân orèng budhu, bhidhâ jhâu, bhidhâ, bhidhâ. Èangka' derajat Ghustè Allah. "Fa'rifu lin-nasi huquqahum." Maka samangkèn bi Rasulullah, "Fa'rifu lin-nas." Maka kabâlâ, ya, ka manossa. Kabâlâ ka rèng-orèng tentang hak-hak orèng sè ahli ilmu. Walaupun fasih. Paham, ghi? Kabâlâ hak orèng sè andi' ilmu jadi hormat, harus èhormat, harus èmolja'aghi, karena è dâlem bâdâna aèssè ilmu. Mon tadâ' orèng sè andi' ilmu, maka aghâma ta' bhâkal berjalan. Memang aghâma nèka èjâgâ bi' Ghustè Allah, tapè lèbât perantara. Perantara napa sèra? Orèng-orèng sè andi' ilmu. Anziluhum al-majalisa wal mawaqif. Orèng-orèng sè andi' ilmu jiyâ, ya, tadi kada. Orèng-orèng sè andi' ilmu jiyâ, sabâ' di tempat-tempat ilmu, sabâ' di majelis-majelis. Kentarè, soro hadir ka majelis-majelis sopajâ bisa nyebbhârraghi ilmu, bisa èkala' manfaat dengan cara menjelaskan ilmu. Wal mawaqif, sabâ' neng tempat-tempat sè strategis, sè kèrana orèng mèrengngaghi. Wa qaddimuhum ala anfusikum, fa innahum muqaddamuna indallah. Innahum laisu kamitslikum. Kama qala ta'ala, "Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun." Mon orèng sè andi' ilmu, pakaadâ' ka neng-ennengnga. Soro kaadâ', soro mangkat kaadâ'. Ator, ngèrèng-ngèrèng. Conto nèka. Mon orèng sè ahli ilmu, orèng la masyhur ilmuna, pènter, mondhuk abit, pakalangghâr mon kaonjhângan. Nèka bentuk penghormatan. Pakalangghâr, papolong bân padâ ulama. Paham? Jhâ' toro' nennengngè bâbâ è tana. Memang orèng sè andi' ilmu nèka tawadhu. Tawadhu luar biasa. Ta' endâ' ètemmo bi' orèng. Ta' endâ' èmoljâ'aghi bi' orèng, kobâ bi' Ghustè Allah. Tapè, nèka kodhu èkabâlâ dulu. Kodhu ajhellasaghi kaulâ nèka. Orèng sè andi' ilmu, la jelas masyhur, la jelas pènter, la jelas sampèyan ngajhi, pakaadâ'. Upama mon onjhângan, pakaattas. Papolong padâ bân orèng sè andi' ilmuna. Paham? Bânnè kèng karana katoronanna arèya anan, rèya anan, rèya anan, rèya anan, rèya. Mon ta' andi' ilmu, èngghi padâ. Paham? Bi' Ghustè Rasulullah, "Fa'rifu lin-nasi huquqahum." Kabâlâ hak-hakka orèng sè andi' ilmu. Ya, ghulâ samangkèn ngabâlâ. Hak-hakka orèng sè andi' ilmu, nèka sala sèttongnga pakaadâ', makala sampèyan. Paham? Karena napa mè' kodhu pakaadâ'? Karena mongghu Ghustè Allah, orèng andi' ilmu nèka memang dârâjhâddhâ èpalebbi tèngghi. Maka seharusnya èpakaadâ'. Dalam urusan apapun, ngèmamè, sè andi' ilmu pakaadâ'. Paham? Atorraghi. Jhâ' dâ' mangadâ' sampèyan mon ghi' budhuwân. Paham? Ghi' pon nèka. Dhâddhi sareng Ghustè Allah nèka, dalilla napa mè' kodhu èpakaadâ' orèng sè ahli ilmu, makala ahlul ibadah bahkan. "Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun." Nèka dalilla. Kabâlâ Muhammad ka rèng-orèng, ta' padâ orèng andi' èlmo bân orèng ta' andi'. Bhidhâ orèng andi' èlmo bân orèng budhu jâ bhidhâ. Paham? Nèka ayat Qur'an. Mangkana orèng-orèng sè ahlul ilmi, orèng-orèng sè mangemban èlmo dâri Ghustè Allah, kodhu dihormati, kodhu èmolja'aghi, kodhu èpakaadâ'. Paham? Bânnè Husnan sè acarèta, bânnè. Ghulâ nèka hanya menyampaikan hukum. Paham? Paham. Sampèyan nèka conto, mon bâdâ ghuru, ajhâlân è budina, sampèyan la terlanjur ngadâ', moghâ sampèyan ambu ghâllu. Ghuru tolanga atau ghuru siapa pun, pakaadâ'. Ngèrèng ustad, ngèrèng bu nyai, pakaadâ'. Jhâ' dâ' mangadâ' sampèyan, paham? Tapè mon neng saf sholat, tidak ada aturan itu. Neng saf sholat nèka padâ kabbhi ra. Jhâ' kok todus bi' agama Islam. Ustad soro pakaadâ'. Orèng-orèng sè andi' èlmo soro pakaadâ'. Bukan itu konteksnya. Syariat memang nuntut untuk sawwu sufufakum. Paham? As-saffu balaros, mon dalam konteks berjamaah. Tadâ' tawadhu'-tawadhu'an, bilâ kosong, maju. Bahkan è dâlem parappa'na bhâjâng, maju. Mon ka pèngghir sè bulong, maka ka pèngghir. Orèng sè bâdâ neng pèngghirra, nutubi kakosongan. Sè budi maju. Nèka mon konteks berjamaah. Sè maksud neng ka'dinto, neng hal segala apapun selain syariat sè nuntut untuk maju. Ngghi? Kon. Karena innahum laisu kamitslikum. Dhâbuna Ghustè Allah, bâ'ân-bâ'ân kabbhi sè dhu-budhu jiyâ ta' padâ bân orèng-orèng sè dhiyâ. Ta' padâ bân orèng-orèng sè pènter. Pènter aghâma maksudnya. Paham, ghi? Ta' padâ, jhâu, jhâu, jhâu. Langngè' bâtel-bâtel. Pon. Kaifa yastawi? Dâ' remma sè padâ? Fa inna man amila hasanatan wa huwa ghairu alim fal wahid bi asyra. Dâ' remma sè padâ? Mon bâdâ orèng budhu ngalakonè sèttong kabhâghusân, maka ghânjhârânna nèka setara kalabân 10. Alako amal bhâghus sèttong, upama, pèra' aberri' permen ka sapa sèttong. Nèka ghânjhârânna 10. Nèka mon budhu. Tetapi, mon orèng sè andi' èlmo, ngamal sèttong kabhâghusân, maka ghânjhârânna èpadâpa' sampè' 50. Bahkan sampè' 500.000. Bahkan sampè' 500.000. Dâri 50. Dhâddhi, mon ngamal sèttong amal bhâghus, mon orèng budhu, ghânjhârânna padâ bân sè 10. Mon orèng alèm, amal sèttong, nèka ghânjhârânna 50. Bahkan èpadâpa' sampè' 500, jhâu napa ta' jhâu? Jhâu. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Yab'atsullahu al-ulama." Allah Subhanahu wa Ta'ala, pon, ngètènè. Yab'atsullahu al-ulama fayaqulu. Fayaqulu lahum, "Ya ma'syaral ulama, inni lam adha' ilmi fikum illa li ilmi bikum." Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, kadhi ponapa dhâbuna? "Yab'atsullahu al-ulama." Ghustè Allah nèka majâgâ dâ' ka ulama. Èpajâgâ. Ketika dhâggi' neng padang mahsyar, èpatangè. "Ya ma'syaral ulama." Allah adhâbu dhâri, "He golongan para orang-orang yang berilmu, inni lam adha' ilmi fikum illa li ilmi bikum." Sèngko' ta' aberri' èlmo ka bâ'na, kecuali kèng engko' la ngartè tentang bâ'na. "Wa lam adha' ilmi fikum li u'adzibakum." La engko' aberri' èlmo dâ' ka bâ'na, bânnè terro nyèksa bâ'na. "Faqad ghafartu lakum." Maka sèngko' satèya nyapora dâ' bâ'na. كذا في المنتخب. Penjelasan ini sama halnya penjelasan yang ada di kitab Ihya Ulumuddin. Sampai ini nggak paham? Onèng bhidhâna orèng alim bân orèng budhu. Onèng bhidhâna orèng sè ahli ilmu bân orèng sè ahli ibadah. Kacèng bârâmpa kok? Kacèng sanapa? Kacèng 100. Sèttong dârâjhât dong. Padâ bân 70 taon. Ngamal sèttong kabhâghusân, mon orèng budhu, ghânjhârânna padâ bân 10. Mon orèng alim padâ bân, padâ pa' sampè' 500.000. جزاء محبة العلماء. أي هذا جزاء محبة العلماء. Dhinèng ka'dinto bâlessâ cinta ulama. Dhinèng ka'dinto bâlessâ cinta ulama. Dhinèng ka'dinto bâlessâ cinta ulama. قال, adhâbu. قال, adhâbu. في المنهاج, sèra sè adhâbu nèka? Imam Nawawi mungkin. Oh, bânnè, bânnè, bânnè. قال, adhâbu Imam Ghazali. في المنهاج, dâlem kitab Minhaj. Mungkin kitab Minhajul Abidin. Minhajul Abidin. Berarti menapa dhâbuna Imam Ghazali? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال, adhâbu, pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, إن الله تعالى, saongghuna Ghustè Allah. إن الله, saongghuna Ghustè Allah Ta'ala, يحاسب, panèka ngètong, menghisab pasèra Ghustè Allah, يحاسب, panèka menghisab pasèra Ghustè Allah. عبدا, dâ' ka kabulâ. Ngisab عبدا, dâ' ka kabulâ. فيرجح, maka mennang. فيرجح, maka mennang. Ponapa سيئاته, bânnya'-bânnya' kajhubâ'na abet mennang على حسناته, makala attas kabhâghusânna abet. على حسناته, makala attas bânnya'-bânnya' kabhâghusânna abet. فيأمر, maka marènta. فيأمر, maka marènta. به, dâ' ka abet. فيأمر, maka marènta pasèra Ghustè Allah. إلى النار, marènta به, dâ' ka abet, إلى النار, dâ' ka naraka. Èghiring إلى النار, dâ' ka naraka. فإذا ذهبوا, è dâlem nalèkana menggiring pasèra malaèkat. فإذا ذهبوا, è dâlem nalèkana menggiring pasèra malaèkat, به, dâ' ka abet, به, dâ' ka abet, menggiring إلى النار, dâ' ka naraka. يقول, maka adhâbu. يقول, maka adhâbu. الله, pasèra Ghustè Allah. يقول, maka adhâbu الله, pasèra Ghustè Allah. تعالى, alaihi maha dhuwur pasèra Allah. Adhâbu لجبريل, لجبرائيل, dâ' ka malaèkat Jibril alaihi salam. Kadhi ponapa dhâbuna Rasul, kadhi ponapa dhâbuna Ghustè Allah dâ' ka malaèkat Jibril? أدرك عبدي. أدرك. Apangghiya pasèra, أدرك, nemmo'na bâ'en. أدرك, nemmo'na bâ'en, عبدي, dâ' ka tang kabulâ. أدرك, nemmo'na bâ'en, عبدي, dâ' ka tang kabulâ. واسأل, bân atanya bâ'en. واسأل, bân atanya bâ'en, عبدي, dâ' ka tang kabulâ. واسأل, bân atanya bâ'en, hu, dâ' ka عبدي. هل جلس. Dâremma pertanyaanna, هل جلس. Apa-napa pernah toju'? Apa-napa pernah toju'? Apa-napa pernah toju'? Bâ'en, pasèra bâ'en, apa-napa pernah toju' pasèra bâ'en, ma'al ulama, abhâreng ulama, fi baitin, è dâlem sèttong roma, wahidin sè sèttong. Fi baitin, è dâlem roma, wahidin sè sèttong. Fi darid dunya, è dâlem roma dhunnya. Fi darid dunya, è dâlem roma dhunnya. Fa aghfiru, maka nyapora pasèra kaulâ. Fa aghfiru, maka nyapora pasèra. Fa aghfiru, maka nyapora pasèra kaulâ. Sèngko', lahu, dâ' ka abdi. Lahu, dâ' ka abdi. Karena malaèkat bi' Ghustè Allah èparènta untuk nemmonè bân èsoro atanya. Fayas'ala, fayas'alu. Maka atanya. Maka atanya pasèra malaèkat Jibril, hu, dâ' ka abet. Hu, dâ' ka abet. Fayaqulu, maka ajâwâb pasèra abet. Fayaqulu, maka ajâwâb pasèra abet. Bi' malaèkat, kabulâ sè la ampon ègiring ka naraka, ètanya'aghi. Dâremma pertanyaanna, apa-napa bâ'en pernah toju' bân ulama? Fayaqulu, maka ajâwâb pasèra abet, la, bhunten. La, bhunten. Fayaqulu, maka adhâbu pasèra Ghustè Allah. Fayaqulu, maka adhâbu pasèra Allah Ta'ala, adhâbu li Jibril, dâ' ka malaèkat Jibril alaihissalam. Is'al, atanya'a bâ'en Jibril. Is'al, atanya'a pasèra bâ'en Jibril. Hu, dâ' ka abdi. Hu, dâ' ka abdi. Hal ahabba aliman fid dunya? Hal ahabba, apa-napa pernah senneng? Hal ahabba, apa-napa pernah senneng? Pasèra sampèyan, pasèra abet? Hal ahabba, apa-napa pernah senneng pasèra abet aliman dâ' ka orèng sè andi' èlmo, fid dunya, è dâlem dhunnya. Karena èparènta, fayas'alu, maka atanya pasèra malaèkat Jibril, hu, dâ' ka abet. Fayas'alu, maka atanya pasèra malaèkat Jibril, hu, dâ' ka abet. Fayaqulu, maka ajâwâb pasèra abet. Fayaqulu, maka ajâwâb pasèra abet, la, bhunten. La, bhunten. Wa qala Allahu Ta'ala li Jibril, wa qala, bân adhâbu pasèra Ghustè Allah Ta'ala li Jibril, li Jibril, dâ' ka malaèkat Jibril, "Is'al," atanya bâ'en Jibril. "Is'al," atanya bâ'en Jibril. Hu, dâ' ka abdi. Hal, aponapa? Hal, aponapa? Lahu, èkaandi' sampèyan, lahu, èkaandi' abet. Lahu panèka tettep èkaandi' abet. Lahu panèka tettep èkaandi' abet. Shadiqun, dhinèng kanca. Shadiqun, dhinèng kanca. Yuhibbu, sè senneng pasèra kanca. Al-ulama, adâ' ka ulama. Al-ulama, adâ' ka ulama. Fa'aghfiru, pon pernah andi' kanca sè senneng ka ulama, fa'aghfiru, maka bhâkal nyapora pasèra kaulâ. Fa'aghfiru, maka bhâkal nyapora pasèra sèngko', insyaallah. Fa'aghfiru, maka bhâkal nyapora pasèra sèngko'. Lahu, dâ' ka abdi. Fayas'aluhu, maka atanya pasèra malaikat Jibril, hu, dâ' ka abet. Dâremma pertanyaanna? Fayaqulu, maka ajâwâb sè Abd. Fayaqulu, maka ajâwâb sè Abd. Lahu, dâ' ka malaikat Jibril. Lahu, dâ' ka malaikat Jibril. Bala, èngghi. Bala, èngghi. Ropana fulanun, orèng lakè'. Li, panèka tettep èkaandi' kaulâ. Li, panèka tettep èkaandi' kaulâ. Shadiqun, dhinèng kanca. Shadiqun, dhinèng kanca. Wa huwa, hal dhinèng shadiq. Wa huwa, hal dhinèng shadiq. Yajlisu, panèka pernah toju'. Yajlisu, pernah toju', pasèra shadiq. Ma'al ulama, abhâreng ulama. Ma'al ulama, abhâreng ulama. Wa yuhibbu, bân senneng, bân cinta. Wa yuhibbu, bân cinta, pasèra shadiq. Wa yuhibbu, bân senneng, pasèra shadiq. Hum, dâ' ka ulama. Fayaqulu, maka adhâbu pasèra Ghustè Allah Ta'ala. Fayaqulu, maka adhâbu pasèra Ghustè Allah Ta'ala. Ghafartu, ampon nyapora sèngko'. Ampon nyapora pasèra sèngko'. Ghafartu, ampon nyapora pasèra sèngko'. Laka, dâ' ka bâ'na. Lidzalika, karena sebab kancana bâ'na. Lidzalika, karena sebab kancana bâ'na. Samangkèn ajellassaghi tentang bâlessanna cinta ulama. Bâlessanna senneng dâ' ka ulama. Bâlessanna senneng dâ' ka orèng sè andi', bâlessanna senneng dâ' ka ulama, kiyaè, ustad, sè molang kabbhi, atau sè ta' molang. Paham, ghi? Pon. Napa bâlessanna? Qala fil Minhaj. Imam Ghazali adhâbu neng kitab Minhajul Abidin. Kadhi napa dhâbuna? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha ta'ala yuhasibu 'abdan fayarjahu sayyi'atuhu ala hasanatihi, faya'muru bihi ilan nar." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, dhâbuna kadhi nèka, Ghustè Allah nèka menghisab dâ' ka amal bhâghus bân amal jhubâ'ân sèttong kabulâ. Sè dimma sè lebbi bânnya', sè lebbi mennang. Ternyata ketika èhisab, kajhubâ'ânna kabulâ jâ lebbi bânnya' katèmbhâng kabhâghusânna. Kabhâghusânna èpakala. Ètèmbhâng amal bhâghus bân amal jhubâ'ân, pas mennang amal jhubâ'ân, bânnya'an. Faya'muru bihi ilan nar. Maka Ghustè Allah marènta malaèkat, "Giring, giring, giring. Tang kabulâ giring, giring. Orèng rèya pamaso' ka naraka, onjhâbaghi ka naraka." Fa idza dzahabu bihi ilan nar. Kemudian ketika malaikat menggiring seorang hamba ini èghibâ ka naraka, èpamaso' ka dâlem naraka, yaqulullahu ta'ala, Ghustè Allah adhâbu dâ' ka malaikat Jibril. Kadhi ponapa dhâbuna? "Adrik abdi, adrik abdi." Artinya, kabulâ rèya la èpamaso' ka naraka. Ghustè Allah adhâbu, "Adrik abdi, was'alhu." He Jibril, kèntarè tang kabulâ rowa. Temmoè, pas tanya'aghi bi' bâ'na. "Hal jalasa ma'al ulama fi baitin wahidin fi darid dunya, fa aghfiru lahu." Dâremma partanya'anna. Atanya dâ' iyâ bâ'na Jibril. Apa bâ'na pernah toju' bân ulama neng sèttong roma, pernah toju' abhâreng bân orèng sè andi' èlmo dalam satu majlis? Mon pernah toju' abhâreng, pernah satu majlis, pernah toju' bân kiyaè, pernah toju' bân ustad, bi' engko' èsapora. Karena èparènta bi' Ghustè Allah èsoro atanya, atanya malaikat Jibril. Tanya'aghi. "He, abâ', he, bâ'na, hai kamu, bâ'na pernah toju' bân ulama? Pernah sèttong majlis apa bhunten? Pernah sèttong kennengngan apa enjâ'?" Ajawab, fayaqulu, "La." Maka seorang hamba tadi menjawab, "Bhunten ka'dinto." Ya, burung sè sapora mon dâ'. Tanya'aghi polè malaikat Jibril. Fayaqulu, "La." Pon. Jadi, boleh boleh. Pertama, ketika seorang hamba tadi ampon èpamaso' ka dâlem naraka, maka bi' Ghustè Allah soro kènterrè, soro atanya ka malaikat Jibril, "Jibril, tanya'aghi tang kabulâ apa pernah cinta, pernah toju' abhâreng bân ulama, pernah toju' abhâreng bân kiyaè, bân ustad?" Ètanya'aghi sareng malaikat Jibril, "Eh, bâ'na pernah toju' bân ulama enten? Pernah toju' abhâreng apa enjâ'?" Maka ajâwâb, "Bhunten." Kemudian Ghustè Allah marènta polè dâ' malaikat Jibril, "He Jibril, tanya'aghi polè Jibril. Bâ' pernah cinta dâ' ka sèttong ulama? Bâ' pernah senneng ka ulama, bâ' pernah senneng ka ustad, bâ' pernah senneng ka kiyaè?" Karena parènta sareng Ghustè Allah, ètanya'aghi polè, "He bâ'na, bâ'na pernah senneng ka ulama apa enjâ'? Pernah senneng ka kiyaè enjâ'? Pernah senneng ka ustad apa enjâ'?" Jawabna, "Fayaqulu la, bhunten ka'dinto." Tanya'aghi polè Jibril, "Bâ' pernah andi' kanca sè senneng ka ulama?" Maka jawab, ètanya'aghi sareng malaikat Jibril, "Eh, bâ'na, bâ'na pernah andi' kanca sè senneng ulama apa enjâ'?" Maka jawabna, "Bala, fulanun sadiqun wa huwa yajlisu ma'al ulama wa yuhibbuhum." Fayaqulullahu ta'ala, "Ghafartu laka." Rèng lakè' jiyâ, abet jiyâ ajâwâb, "Èngghi ka'dinto, Malaikat Jibril, abdhina pernah andi' kanca sè pernah ghulongghuwân sèttong majlis bân ulama, bân kèyaè, bân ustad, tor senneng." Karena bâdâ jawaban ènga' nèka, seorang hamba tadi bi' Ghustè Allah èsapora, "Ghafartu," ampon nyapora. Ampon nyapora, nyapora sèngko' dâ' ka bâ'na. Nèka bâlessan bagi para pecinta ulama. Jadi pertanyaan nèka bâdâ tello' ghellâ'. Pernah toju', pernah sèttong majlis bân ulama atau kèyaè atau ustad napa enten? Ternyata jawabanna bhunten. Ètanya'aghi pertanyaan sè nomor 2, pernah senneng ka ulama apa enjâ'? Pernah senneng ka kèyaè napa enjâ'? Pernah senneng ka ustad napa enjâ'? Ternyata jawabanna enjâ'. Pertanyaan sè nomor 3, pernah andi' kanca sè pernah toju' bân ulama pas senneng? Ternyata jawabanna èngghi, ghulâ andi' kanca sè lako toju' bân ulama pas senneng bân ulama. Lah, sabâb kancana sampèyan sè senneng ka ulama, sè pernah toju' ka ulama, sampèyan bisa sapora bi' Ghustè Allah. Nèka penting ca'-kanca'an bân orèng sè senneng bân ulama. Pola-pola mè' sampèyan bocci' ka sèttong orèng, tapè andi' kanca sè senneng ka ulama, pola-pola mè' sapora. Pola, ghi. Nèka penting, pentingnga Senneng ka ulama. Tapè sabhâligghâ, mon sampèyan bâji' ka ulama, bâji' ka orèng sè andi' èlmo, bâji' ka kèyaè, bâji' ka ustad, sènga'. Mesthè abâlâ, Dik. Paham? Mesthè abâlâ, Dik. Èngghi pas tèrènè. Jhubudin andi' ana' mesthè bâdâ bâlâ, Dik. Arapa? Dârâna ulama nèka beracun. Jhâ' ma'-semma'è, mon ènom mesthè matè sampèyan. Mesthè abâlâ, Dik, mon sampèyan bâji' ka ulama. Minimal, can sè bâri', kun aliman au muta'alliman wala takun salisa. Dhâddhiyâ bâ'na orèng sè andi' èlmo, mon ta' bisa orèng sè nyarè èlmo, iyâ mon ta' bisa dhâddhi jhârângkong sè nomer tello'. Artèna jhâ' dhâddhi orèng bhudhu, jhâ' dhâddhi orèng sè bâji' ka ulama. Bâdâ hadis polè, "Kun aliman, au muta'alliman, au mustami'an, au muhibban, wala takun khobisan." Bâdâ bâ'na dhâddhiyâ orèng sè berilmu. Mon ta' bisa dhâddhiyâ santrè bâ'na. Mon ta' bisa dhâddhiyâ orèng pendengar setiana ulama. Mon ta' bisa dhâddhiyâ pecintana ulama. Jhâ' dhâddhi sè nomer lèma'. Apa sè nomer lèma'? Sala bâji' ka ulama, ghi' bhudhu. Bhudhu. Jhâ' dhâddhi sè nomer lèma' nèka. Sala la bhudhu, ghi' bâji'. Santrè èkabâji', ustad èkabâji', kèyaè èkabâji'. Nah, jhâ' dhâddhi sè nomer lèma'. Pa' uli. Maka rosak mon dhâddhi sè nomer lèma', ancor. Paham, ghi? Pon. Jadi kesimpulan, penting cinta dâ' ka orèng sè andi' èlmo. Penting senneng dâ' ka orèng-orèng sè andi' èlmo. Penting senneng dâ' ka para ulama. Penting senneng dâ' ka para kèyaè. Penting senneng dâ' ka para ustad. Walaupun fasik. Paham? Kenapa dalil? "Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun." Ta' padâ orèng bhudhu bân orèng pènter. Paham? Pon. Jadi, bâdâ tello' judul, la, sèttong kautamaanna orèng, kautamaanna èlmo, sè nomer dua, tèyang aghâma, sè nomer tello', bhidhâna ahli èlmo bân bhidhâna ahli ibadah. Sè terakhir, jaza'ul mahabbatil ulama, bâlessan senneng dâ' ka para ulama. Ghi la èdhâbuwâghi, al-jadwal. Wallahu ta'ala a'lam bissawab. Al-Fatihah. Dhâggi' al-imta libur. Maca du'a. Bâli kita maca du'a. اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إني أستودعك ما علمتني فاردده إلي عند احتياجي إليه ولا تنسنيه يا رب العالمين.